Aia. Nonii. Siin me jälle oleme. Ma loodan, et seekord on Kardo kaadris. Ja mina ka. Nii. Nüüd on siis meil jälle küsimus, et see või teine. Kuidas me teeme? Kas ma loen 1, 2, 3 ja siis vastame? Jah. Okei. Kui te läheksite puhkusele, siis kas soojale või külmale maale? Ma loen 1, 2, 3 soojale. Ja soojale. Miks ei vasta midagi? Soojale, jah. See on nii kaablis. Aga mitte liiga soojale, sest et muidu on nii palav ja pask olla. Ma pean ikkagi soojale. No soojamale, jah. Ikka. Okei. Kui saab ainult ühe korra, kas te läheksite lapsega jalutama hommikul või õhtul? Õhtul. Ma ei öelnud 1, 2, 3. Tira. Oi. Okei. Aga miks õhtul? Hommikul ma lähen tööle. Ma ei lähe kuskile. No siis see käi hommikul. Saab ühe korra ainult. Kas te läheksite Rimisse või Selverisse? 1, 2, 3. Rimis. Yes. Ma läks ainult selle pärast Rimisse, et see on lähemal. Jaa. Plus mul on Rimi kaart ja sealt saab kleepse praegu. Jaa. Kõik, kes ei taha oma Rimi kleepse, andke need meile, sest meil on ahjuvormi vaja. Arvatavasti, kui nad hakkavad andma igast asju, neid kleepse, siis me saame kõik muud vormid koostada. Yes. Läheme parimat. Kas sõidaksite Saksamaale autoga või lennukiga? Miks me üldse Saksamaale peaksime sõitma? Muidugi ma arvan, et siin ei ole 1, 2, 3 ja muidugi lennukiga. Muidugi. Kas sööksite hommikuks putru või krõbinaid? 1, 2, 3. Krõbinaid. Krõbinaid. Okei. Vahet, mis krõbinaid. Samas vahet, mis putru ka. Mulle meeldivad ikka maisi. Krõbinad on päris pullis ikka. Ma söön mustlit. Jah. Kas jooksite veini või siidrit? 1, 2, 3. Siidrit. Mida ma pean kuulma? Kas valiksite rohelised või sinised leisiklõpsud? No siin ei ole ka valikut ja sinised forever. Päriselt, ma võtaks rohelised. Aja. Lahus. Kas ostaksite lapsele häälega või hääleta mänguasja? Hääleta. Ei ostakski. Ühtegi ei osta. Okei, muidugi ilma hääleta. Muidugi. Teeks ise seda häält sinna. Ära palun tee. Ma laasin, ma teen. Kas me kingiksime suguosast kellegile südamest kingituse või kalli kingituse? See on nüüd natuke naljakas küsimus. Suguvõsast kellegi südamest kingituse või kalli kingituse? Ma arvan, et ma kingiks talle südamest mingi odava kingituse. Südamest väga kalli kingituse. Mulle meeldib kinkida üldse selliseid asju, mis on vajalikud. Ma tean, jah. Näiteks ma kinkisin Mailule noad, kahvlid ja lusikad. Kui ta mulle veel kunagi peaks kinkima noad, kahvlid, lusikad, siis lahus. Kingin sellised, mis sa saad kaela ja kõrva riputada. Mul oli sünnipäev, Kardo. Kinkis mulle noad, kahvlid. Ja tordi. Ma ei taha sellest rääkida. Ühesõnaga. Nii, mis me siit veel saame? See või teine küsimus. Kas sa oleksid nädala ilma vee või ilma elektrita? Kindlalt ilma elektrita. Jah, ilma veeta on päris sitt. Konkreetselt. Jah, ei saa jah. Kas sa kuulaksid ainult Justin Bieberit või Rebecca Blacki? Kindlalt ainult Justin Bieberit. Sul isegi meeldib Justin Bieber. Muidugi ma meeldib. Tegelikult ei meeldi nii väga. Aga natuke ikka meeldib. Paar ta lugu on jumal normaalsed. Üldse minu arust kõik inimesed, kes seda vihkavad seda sellepärast, et neil on nii poppi kui tal on. Nad on kaelad, et nii väike tüüd. Kardo, palun ära hakka selle heiteri teemaga pihta. Ma blogisin sellest jumala pikalt, kuidas inimesed võivad lihtsalt vihata inimesi ilma, et nad oleks kadedad. Ma ei saa aru lihtsalt, kuidas... Ära tee mulle seda Kristiina Helt ja ilublogi. Ma ei taha seda kuulda. Kas õhtusöögiks kana või kala? Kana. Kord mööda. Mõlemat jüübri. Kas lotovõit või igavene armastus? Oi,
võidust. Küll sa mind armastad, kui ma mitu miljonit on. No muidu küll mitte. Pakki oma asjad ja kasi kuskule. See siuke nagu, kas armastab või mitte? On sul tüüpi tunne või? No mis ma... Mul on juba igavene armastus olemas, mul oleks nüüd seda loto võitu vaja. Kui sa peaksid valima, kas sa saaksid pigem 8 last või ei saaks ühtegi last? Kindlalt mitte ühtegi. Siin ei ole isegi valikut samamoodi nagu rohelised või sinised krõpsud. Või sinised. Okay. Kui mina nüüd 8 peaksin sünnitama, siis ma ütleks ka, et mitte ühtegi. Kuidas sa tahad üldse saada 8? Ma ei tahagi saada 8. Ainult siis, kui ma oleks mega rikas ja mul oleks iga lapse jaoks 2 hooldajat. Hooldajat? Mis invaliidest sa kordad saada? Ei no, neil peab ka võimalus olema. Võtan kõiksuguseid. No kasvatajaid siis või mis iganes. Sa mõtled lapsehoidjad? Kasvatajat ikka. Ta on ka lapsehoidja. Hooldaja. Okei. Ma ütlen raudselt see hooldaja. Ära minna aru. Tuleb mulle tagasi veel. Nii, kas sa vaataksid elu lõpuni pigem Kanal 2 või TV3? See on küll lamp küsimus. Ma ei tea isegi, kuidas neid nagu võrrelda. Praegu me vaatame seda, mis asi see on? 6. See on 6, jah. Praegu ma vaatame 6. Mina võtaks TV3 ainult sellepärast, et ma Anneli Õdermanniga töö juures nii hästi läbi sain. No siis ma võtan ka TV3. Me võtame TV3. Kas me võtaksime endale pigem koju Tarantli või minisea? Minisiga, muidugi. Ma iga päev tahan minisiga. Kuidas sa tahad iga päev saada kassipoega või oravat või... Hane tahtsin ega saada. Hane, aga mida sa veel tahad saada? Kassipoega oravat? Ahvi. Ei, mingi asi oli veel kindlalt, mida sa tahad saada. Koera. Ma ei tea. Ei ole praegu meeles, mis see 3. oli. Kui me peaksime valima Marile Peika, siis kas pigem Peeter Oja või Jan Uuspõld? Jan Uuspõld olevat joodik, ju tead. Aga kes tänapäeval ei olegi joodik? jah. Peeter Oja. Vana võitu, aga sul kuidas on öeldud, et oletame, et vanus oleks sobiv. Ma võtaks Peetri, ta tundub kuidagi... Mulle meeldib Peeter täiega. Ta tundub kuidagi rohkem outgoing. Jan Uuspõld intervjuudel on siuke nagu hoiab tagasi, ei taha avada ennast. Noh, eks see meedia ole teda maha ka teinud. Mulle meeldiks rohkem petsiga juua kui selle teisega. Okay. Siis on siin palve imiteerige üksteise nägu ja parasiitsõna või lauset. Palun imiteeri minu nägu. Sa just kurge tegid nii hästi järgi, tee mind ka. Ma mõtlen, kuidas sul nagu oleks. Kuidas mu nägu on? Laus! Ei ole minu nägu. Ma ei tea. Okei, ma teen siis sinu nägu. Kõik on nii täiuslik, issand jumal, ma olen nii õnnelik kogu aeg. Ma ei tea, keegi hääl sinna juurde tegin, aga... Jah. Ma olen nii õnnelik kogu aeg. Sul ei ole püksi kaaskord, ka muidugi sa oled õnnelik. Nüüd teevad kõik, et mul ei ole püksi. Kõik oleks nagu nii aru saanud, et sul ei ole püksi kaaskord. Need ei ole lühikesed. Need on lühikesed püksid. Nad on ju lühikesed tegelikult. Mis nime paneksite lapsele, kui oleks teada, et sünnib poiss? Seda teab. Ma ei tea ka. Ei panekski. Numbri. Kellaaja ma vaatan. 5. Tõesti hea. Paneks mingisuguse laheda ikka. No mingi fancy nime ma ei hakka ütlema teile. Pärast te hakkate kõik endale panema. Ma oleks tahtnud papa järgi panna, aga tal oli nii vanaaegne nimi. Vaata, mis su papa oli? Endel. Oh, see oli kõva. Endel. Ma oleks võinud teda endiks kutsuda. Lapse nimi on mingi Kristjan. Sa tahad ikkagi oma mini-jüüd ka, vaata, nagu mul on Mari Johanna, siis sa tahad Ricardot. Ma ei paneks nagu nii Ricardo, aga lihtsalt see Okay. Pakkusin.
siis siin on küsimus, et kas lubate üksteisel vaadata üksteise SMS-e ja emaile? Tegelikult üksteisel ei ole sõna, teineteisel vaadata teineteise SMS-e. Hitler. Jah, ma ikka pidi mainima. Ma alles hiljaaegu sain ise ka teada. Aga ei ole keelanud vaadata. Ei ole põhjust olnud vist siia. Me ei vaata lihtsalt. Ei ole põhjust olnud. See on jumala. Kui mul oleks mingit infot vaja, mida ma tean, et ma saaksin su SMS-i, siis ma vaataksin seda. Aga ma ei tea, mis infot sul seal on. Ütle mulle palun. Ma ei hakka üldse. Ma avaldama teen, mis infot mu telefonist võib leida. Kui te lapsi ei saaks, kas te lapsendaksite? Muidugi. Karla tahab ühte väikest musta last saada. Neegripoissi. Neegripoissi. Mina võtaks ükskõik millised, mis ripakil on. Eestis vist ei ole neid musti niimoodi jalaga segada võtta. Ma saaks saata mingi kakaopotis enda. Niimoodi Madonna ja need, kes see teine eitab, kes kogu aeg lapsendab? Angelina Jolie, niimoodi nad saavadki nii. Kui teil on halb hingeõhk või kehalõhnad, kas te ütlete üksteisele, teineteisele? Aga me ei haise kunagi. Me ei ole kunagi haisenud. Nimelt üks kord, millal üks meist on haisenud nere. Kui juhtub, me ei ütle. Kannatame ära. Suuname pessu. Mis te teeksite, kui Mari tuleks ühel päeval jutuga, et ta on lesbi? Awesome. Ma oleks nagu näe. Mulle väga sobiks see. Miks? Normaalne ju. Kas olla, mis ta on? Normaalne. Normaalne. Peasit ei ole kirvem üldse kuidas. See on jah main thing. Kui teil on väga paha tuju, mida teete üksteisele? Teineteisele? No. Mida me teeme? Ja me teeme paha tuju. Ignaome. Täiega. Ja siis... Lõpuks läheb üle. Ei tegelikult... jah, küll see üle läheb. Ma arvan ka. Kuule, ma ei tea, me oleme jälle mingi tund aega rääkinud siin. Oota, see ei ole hullu midagi. Okay. No siis, kellele annaksid sina esimesena teada Mari sünnist? Ma arvan vist ikka ka oma emale. Kui ma sünnitaks, siis ma annaks sulle teada, kui sul koha ei oleks. Jaa, ma isegi tulnud selle pealt, ma peaks kas sulle arvatavasti esimesena teada andma. Aga meil on suht plaanitud, et ma witnessin seda ikkagi. Witnessid? It's gonna be gross. Ma peasa. Noh. Arvesta sellega, et kui sa mega kaua aega sünnitad, siis mul lõpuks on juba pohhoi. Ma olen nii väsinud. Okei. Ma üritan siis mega kaua aega sünnitada. Ma ürita ikka paari tunniga ära teha see asi. Okei. Kuule, aga aitab sellest videost, ma arvan. Kui paha tuju on, siis tuleb teha midagi vahvat ja armast, siis läheb üle. Jah. Kahjuks ma ei ole aga igale ühtegi armast ega vahvat asja. Igale inimesele on erinevad vahvad ja armsad asjad, mida teha neile, nii et pead teadma lihtsalt. Minu puhul ei aita miski. Mitte kunagi. Mis tegid? See oli kõrvu. Haige vend. Boy, matey.